Assalamualaikum. Hai my friend, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini kita akan pergi ke Hamzah Squishy. Maaf kayak ada suara-suara gitu di background motornya, berisik banget. Oke, langsung aja kita jalan. Ini kita lagi jalan. Aduh. Oke, kita udah mau nyampe dan kita udah sampai tuh Hamzahnya. Assalamualaikum mbak, apa kabar ini Hamzah Squishy? Duh. Ada pelanggan. Oh iya, ini benar Hamzah Squishy. Selamat datang di Hamzah Squishy. Kami akan dipilih squishy-nya. Di sini ada shopping bag-nya dan itu beberapa squishy-nya. Squishy-nya boleh di-squeeze asalkan pelan-pelan. Oke mbak, makasih. Jadi aku mau ambil shopping bag dulu. Aku taruh sini aja. Ini, aku taruh sini. Aku takut jatuh gitu ya. Taruh mana ya? Taruh sini aja deh. Oke, gak apa-apa. Bismillah. Ini ada bunny. Slow. Ini ada strawberry. Mau karena dia soft gitu. Ini ada french fries. Mau karena aku belum punya. Ini ada donat. Katanya ini stok baru. Mbak, ini stok baru ya? Oh iya, ini stok baru sama yang cupcake itu. Ini stok baru ya. Oke mbak, makasih. Mau. Ini ada cupcake, katanya stok baru juga. Mau. Ini aku. Oke, ini ada lakum es krim. Cukup. Mbaknya nggak boleh di mesin gitu. Lihat, ada onsen bang, pasti ada diskon deh. Mau, tapi nanti aja gitu. Pasti ada diskon itu seru banget. Mau, katanya cuma 2 yang aku nggak mau. Oke, ini kita masukin dulu. Ya 2 ya. Oke, kasih ke mbaknya. Mbak, ini tolong totalin ya. Oke, sebentar saya totalin dulu ya, silakan ditunggu. Mbak, jadi semuanya itu 25.000. Oke deh mbak. Ini ya mbak uangnya. Oh iya, terima kasih uangnya dek. Mbak, ini squishy-nya. Selamat datang kembali ya mbak. Oke mbak, makasih. Oke guys, kita pulang, mbaknya itu baik. Maaf ya. Kayak tuh kayak ada suara teman aku gitu. Oke, cukup di sini video dari aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.